Mam wam dzisiaj coś do pokazania ciekawego. Moi znajomi jakby się dowiedzieli, że to kupiłem, to powiedzieliby: o, wreszcie coś na twój rozmiar. Moi drodzy, przedstawiam wam BMW F650 GS. Dzisiaj pogadamy sobie trochę na temat tej niemieckiej maszynki. Mówiłem już o nim w filmie, w którym polecałem motocykle do 10 000 złotych i możecie go sobie obejrzeć tutaj. A teraz chciałem się z wami podzielić trochę odczuciami z jazdy, bo parę kilometrów już nim zrobiłem. Przejechałem się trochę po szutrach, przejechałem się trochę po asfalcie i coś tam już wiem na jego temat. Wiecie, o zaletach i wadach tego motocykla mówiłem już w poprzednim filmie, więc nie będę się wypowiadał na temat silnika Rotaxa, które BMW tu zastosowało i który ma bardzo dobre opinie. Bardzo dobre opinie mają też hamulce. Ten motocykl pochodzi z 2000 roku, więc nie ma jeszcze dwóch tarcz. Jest na jednej tylko tarczy, ale przód hamuje bardzo dobrze, za to tył jest sprzężony z systemem ABS. Ciekawostka. Moto z fabryki wyjechało z ABS-em i grzanymi manetkami w zestawie. Motocykl ma jakiś taki trochę dziwny balans i trwa chwilę, zanim się do niego przyzwyczaicie, bo to nie jest bak. Tu nic nie ma, tu jest plastik, tu jest wlew do oleju i tam nic nie ma, więc ten balans motocykla, nawet zalanego pod korek, jest o tyle inny, że nie macie tutaj wagi w ogóle. Bak znajduje się pod tyłkiem. Tutaj. Wlew mamy z boku. Umiarkowanie wygodne, nie wiem, do przyzwyczajenia. Dzisiaj zajechałem na stację benzynową odruchowo z byle której strony i akurat ze złej, więc musiałem jakby pomyśleć jak w samochodzie. Kolejna rzecz, na którą wpływ ma ten bak, to taka sprawa, że motocykl bardzo chętnie chce się gdzieś tam troszkę podnosić, bo jakby mamy zabrane bardzo dużo wagi stąd i przeniesione do tyłu, więc no wiecie, fizyka. Nie sposób nie zahaczyć o ten jego wygląd. To jest bardzo rzecz gustu. Ten skręcający się dziób, no nie moja bajka. Lampa wygląda trochę jakby goście w BMW wymyślili motocykl i zrobili tak, zobaczcie, zaprojektowaliśmy bardzo ładnie wyglądający motocykl, ale ktoś zapomniał zrobić lampę i doczepili cokolwiek. No, to wiecie już jak wygląda ten motocykl. Teraz pora powiedzieć coś o tym jak jeździ. BMW prowadzi się całkiem przyzwoicie. Ten akurat może nie zupełnie idealnie, ale to jest kwestia opon, które są w nim do zmiany. Natomiast cały balans motocykla i prowadzenie jest jak najbardziej w porządku. Jeśli chodzi o użyteczność tego motocykla, to według mnie nadaje się idealnie do użytku w stosunku 80 do 20, gdzie 80% swoich tras pokonacie po drogach utwardzonych, a 20% po szutrach albo drodze w las. Na pewno nie jest to w żadnym wypadku motocykl terenowy i nie nadaje się do upalania go w ciężkim terenie, do przepraw przez jakieś błota i kopne piachy, choć pewnie znajdą się wariaci, którzy coś takiego postanowią udowodnić i pokazać, że się nadaje. Natomiast jeśli chcecie pojechać na fajną wyprawę i chcecie w jej trakcie zjechać sobie gdzieś do lasu na kemping, nad jezioro, gdzieś w fajnym miejscu rozbić namiot, nie wiem, pewnie przejechać jakiś niewielki bród, jak najbardziej BMW da radę to zrobić. Pomówmy o wadach tego motocykla. Jeśli chodzi o użytkowanie go w drodze, to mały prześwit, bardzo mały prześwit.
naprawdę nie pozwoli Wam powalczyć w jakimś trudniejszym terenie, bo motocykl zwyczajnie bardzo nisko wisi. Oprócz tego jego geometria i fakt, że rozstaw osi jest stosunkowo krótki, sprawia, że motocykl nie posiada typowo terenowego balansu i w troszkę trudniejszym terenie trzeba z nim powalczyć. Zostały wady tego motocykla wymieniłem w poprzednim filmie, w którym, jak już wspominałem, polecam motocykle do 10 000 złotych, które warto kupić. Paradoksalnie jego największa wada jest też moim zdaniem jego największą zaletą, jeśli chodzi o znalezienie czegoś wyjątkowego w tym motocyklu. Dlatego, że każda niska osoba sięgnie z niego do ziemi i w każdej sytuacji w terenie można się podeprzeć, podepchnąć do przodu, do tyłu. Moim zdaniem to jest bardzo duża zaleta tego motocykla właśnie w kierunku osób niskich. Dla kogo i do czego ten motocykl? Uważam, że będzie bardzo dobrym wyborem dla kurdupli, takich jak ja. Będzie bardzo dobrym wyborem dla filigranowych dziewczyn, które mają problem z utrzymaniem troszkę większej i cięższej maszyny o wyższym środku ciężkości i wyżej położonej kanapie. Nada się na pewno bardzo dobrze do pracy, na dojazdy do pracy, dlatego że pali mniej niż niejeden skuter i w normalnym użytkowaniu da się tym motocyklem spokojnie jeździć poniżej 4 litrów na 100 km, także wiecie. Nada się do turystyki, także tej dalszej, raczej tak jak wspominałem asfaltowej z domieszką dróg szutrowych czy dojazdówek. Offroad bym sobie odpuścił, chyba że znajdujesz się w tych dwóch grupach, które przed chwilą wymieniłem i koniecznie czujesz, że musisz. To już wszystko w odcinku o BMW F650 GS. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, na dole jest czerwony guzik, wciśnij go, wbij dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach, a parę nowych nadchodzi. Zostaw też komentarz i łapkę. To fajnie pomaga i motywuje do dalszej pracy. I co? Do zobaczenia w następnym filmie. PS. Będzie coś całkiem z innej beczki.